empezamos. Aquí tenemos el cargador de Dell, ¿sí? Tenemos el power, conector power que va al power jack, ¿sí? La hembra, este es el macho, ¿sí? Vamos a medir voltaje, ¿sí? Ahí en el multímetro, vamos a ver cuánto nos da. Debe de ser 19.5 voltios exactamente. Ese voltaje pues ya entraría aquí al conector, ¿verdad? Si es bien importante, no lo vamos a encender, pero si lo fuéramos a encender aquí, ponerle un disipador al procesador o quitar el procesador, ¿verdad? Para hacer pruebas en el motherboard. Entonces vamos a acomodar, porque como moví el equipo, vamos a ver cómo queda con el microscopio, porque vamos a estar paneando entre el microscopio y la cámara, ¿verdad? Entonces ahí está el power jack, ya está conectado, ¿sí? Ahí tenemos el circuito integrado, que vamos a medir voltaje. Ese triangulito se supone que es la pata 1, ¿sí? Vamos a medir poniendo tierra, vamos a agarrar tierra, ¿verdad? del circuito, un circuito de tierra, ¿verdad? Tenemos nuestro circuito de tierra, nuestro punta tierra, perdón. Poner nervioso, mira, se me hizo, los cables se me hicieron bolas. Es que no tengo asistente. Bueno, vamos a ver. Pásale, asistente, por favor. Sí. Ahí está. Entonces aquí vamos a identificar, ¿verdad? El integrado. Estamos por el otro lado, por acá, ¿sí? Aquí nos da 19.5. Vamos a cambiar acá la cámara. Está 19.5 y ahorita vamos a medir el otro lado. Se pone que así. También 19.5, ¿sí? Con eso, ¿qué quiere decir? Que este circuito, este MOSFET, está trabajando, ¿verdad? Desde ahí ya descartamos que el power jack esté dañado, que algún componente asociado ahí esté dañado. ¿Qué procedería? Procederíamos nosotros a seguir con el siguiente punto.